Jadi, Lar? Wih, pentesan. Lo udah kéto ya beli. Aduh, né beli main nang ajak. Né timpal ajak nyaman beliné. Buku Madé. Oh. Beli anak jalan-jalan dini tabrak, eh. Mancing, apa sih, apa sih? Ah. Berarti beli sing siluman anak dunia tuh. Ah, siluman, sa bagus kéné siluman. Oh, sing siluman aja. Sing siluman. Nah, beli napa sujatiné beli nawang? Hah? Tiang sareng mbok tiangé, Ngolah Pranyawati, anak ubar siluman dunia beli. Wah, ubar siluman. Nggih, tugasé tiang nika ditukarné tiang ngomong sareng mbok tiangé. Ajak kau kuda ubar. Ajak kelu. Ajak kau kelu. Nggih. Eh, Dé, Dé. Ya, tahu, tahu. Jadi yang udah di mana? Mana jero kelihé anu jani? Mana insan? Mana aku nang tadi ubar siluman. Ah. Mati bagus. Jelas istri selanjutnya. Jatiné sira jatiné jero niki. Saking napi panegara dados wénten iki ring alas. Nah, jadiné sapa sira? Inggih, titiang mawasta Ni Luh Pranyawati saking Tegal Sari. Niki mau belum niki. Niki Luh Pranyawati saking jagat Tegal, ya kan? Oh, kan Tegal? Ding. Bating. Méméné di Tegal. Oh, to di Tegal Sari, Ni Madé di Tegal. Ini mencengnya aja deh. Oh, di menceng. Ini mau belum nih. Kenapa niki Pak Mangku? Ini ada orang-orang. Mas Arif? Mana yang jadi? Gunung ini ada di ini. saya. Ternyata kamu di durin saya itu, kamu ada ini ya, itu. Ada ini ya, itu apa? Ternyata luh-luh zaman jani kéné. Itu ndak? Di depan dia bilang sayang, di belakang dia menusuk dengan kejam. Wah. Karena ci sing nawang. Iya. Wanita zaman sekarang tidak butuh cinta, tapi butuhnya cincin yang melingkar di jari. Tidak butuh cinta, tapi butuhnya ke KUA. Aduh, aduh, aduh. Perkosa. Apa perkosa? Yang ini. Nih, ini, nih. Lutung-lutungnya yang tu nih. Eh, wah. Eh, lutung, lutung, lutung aja. Ini lutung. Yang sandingan, eh, yang sandingan di Galungané lungsan. Apa dah? Ané sik kaja, payasé bungah. Bungah. Cara penyor. Penyor. Ané sik tengah. Tengah. Agak lusuan nih, tapi tegeh. Ini siluman orang timpalé. Nah, nénék malu. Jani bapa lakar lantasan. Apang to lantas lantas. Kangin kauh sajeroning. Mapan bapa anak suka tua, pang da bareng ajak lari-lari. Oh, yén ba tua sing ada yang melari-larian. Jani. Ngaé lari, baru tadi. Jero bebejak jero. Nang jani tiang matakon, adi bisa jeroné di Tegal Sari. Ngepung buka pianak tiang pedadua, di tatkala yuana di tukadé nak kéngkén. Nah, jero, tiang demen kén ané luh to. Tunian tepuk di tukadé. Uber tiang, kéngkén ja carané pang nyak makurenan jak tiang. Nanging alang-alang kéné. Né, ané ngalangin. Né, né, ané nyak dulu pojok-pojok kéné ngalangin. Masih kéto ceritané, yo. Yo kan matakon. Adi bisa jeroné ada dini. Karena tiang orahina ngigel kén Mangku Sugandio. Jero. Iya ngalih. Iya ngalih bener. Apan jeroné maraga manusa, pang sing orang kéné kéto, ya wala laksanané apa. Né anak mamatut ya aja berlaku ada ada maksud. Yén mula ada rasa demen, melah-melah ngomongin apang da kanti lantas butuh kami sing sesanan. Nah, nah, mapan gelah demen kéné lo to? Hah? Gelah kan ulian tresna né. Nah, ané usak daya corah nyén. Né jak né usak. Né usak, né usak, né. Yan nyuang somah timpal sing laksanan pemangku to, Ku. Mémén malu. Mémén malu. Né bapa kan matakon malu kena. Nah, to malu patut. Bapa matakon tekén buka aja lu. Adi bisa lantas ada dini masih di Tegal Sari. Sapuniki kawitné, Guru. Nah. Ring tengahing margi niki sareng tiga jagi ngepung-ngepang guruné, raris titiang sareng tiga niki rumargi-margi tulung. Tiang ada api tulung, Guru, baca. Kalian manah tiosan. Niki kok jani ngubar sareng Guru. Yén né mara laksanan manusa. Mapan iya meleganan. Lantas né bagus saja. Né pemaranan tuané gén duwegé, padahal empugan sing tawanga. Ya mara tepukina dini, ngaku mapitulung. Ngitukang layah tanpa tulang to. Tunian panak guruné, maseroh di tukadé, tiang nulungin. Mara jelék oban tiangé malaib. Né mara bagus-bagus, né orang nulungin. Tadi ke satu sing bener, Guru. Kok sing bener? Niki bener, niki. Nyai, Nyai, adi to orang sing bener, kada pas saya kekempesan, Nyai, sing bener. Salah itu, sebut ya, Mas. Ah, jangan. Betahin menék ambulan. Petakoné, betahin menék ambulan. Sombong mau dadi supir ambulan. Sing dadi gedé-gedé, kadang gedé. Sing gedé. Apa sih karé mau kanyam-kanyam jelé gitu? Tak kakang makone ulung nyanan yang Pak Ika. Elah. Kada pas saya ke Palembang, Bu Ika ajak kelungguhan saya. Eh, ané pelih nyén. Né bener né, né nak di tukadé nulungin né lolo ajak dua to. Ni ayo né anggo. Jadi belum ada ijat pengalap parakan dua-dua gini. Ini caranya. Ya. I Ratu kan dadi raja. Ah. Alas tegal, tegal bebalang ini, Om. Tegal apa nih? Bilang jano. Alas Tegal Mangkusari. Oh, alasé Tegal Sari. Ané ngelah I Mangkusari. Jangan bisa ada ambulan. Jani né alas Tegal Sari né, né kan wewidangan Silang Jano. I Ratu madué. Mangkin pagemerongin. Iya nih, yén jani cangkir panakné. Amun sing bangun lah. Sing itu matiang. Ah. ngelamun bangun. Eh, kita nak boleh kan itu deh. Saya ketahuan itu kamu itu pernah boleh ya? Melangku ingetang di mangku. Jani amun sing bango, tundung. Tundung. Ulah. Ulah. Amun bango, ubah né. Dadi bunga. Ané tua né Mangku Sari né ajak kemu. Oh, ajak ke puri. Bang kemewahan. Nyén zaman jani sing ngulap kemewahan. Yang di panti jompo kalau. Angkat malu bapak bang katas nawang, bang cai kurang. Nyén mirip nyén ajak main né. Nah, jero anak lingsir, né sing ada lén, sang anaké rat dini di Silang Jana, ané madan Radén Saskara. Yén mula sida bapa nyenjaning nyuserahang okan bapané kén gelah. Yén dadi apa dini di pasraman bapané? Bemani kalupah pasraman bapané dini né? Dadi bojog madiman. Ah, bojog madiman. Tawang apa bojog madiman? Ona orang bojog madiman itu apa? Tanah ini ganti di bojog madiman. Bojog. Bojog. Ra. Ra. Madiman. Mik. Keramikin. Nah, keramik. Oh. Bapa to kéweh-kéweh. Bapa kelajak gelah ke puri. Sakéwala panak bapané kelajak gelah makurenan itu dadi rabi di puri. Dadi keramik. Dadi karuan. Emosi. Mangkin, mangkin gumun. Artiné kéné, Po. Jani yén bapa ngemang panak bapané, kemewahan bapa maan. Yén né, lutung-lutungé né bang ajak lu, paling jelas panak bapané bang ngambah séla matamus, yén di puri lén pizza. Yé, dah uling puri kéné. Raja ternyata. Sing kéné, sing bener né sesana raja kéné. Mangkin, mangkin gumun. Anak mula sugih, anak mula sugih. Yén bener, cara gendingan. Sing, engkén cara gendingané dé. Gendingan. Ada di radio-radio. Oh, di radio-radio. Yén anak sombong, yén anak mula sugih. Ya, kan sing dadi sombong. Nah, lo kan nak munyi nak lacur to. Marasa ibané sing ngelah apa, patilasanga ibané. Anggoang iraga wak hidup di alasé. Yo nak sugih pantes ngomong itu. Ya jelas lah. Wak lah pipis. Dadi raja. Apa sing nang manak lo? Nah, nénéng lalu. Apang do buka tiang, dadi nak tua salah, tapi yang salah banget. Yén malu, apa lakar matakon malu men jeroné sira. Nggih. Lu mawanti-wanti kali aku percaya, Bang. Tiang puniki wantah I Madé ané I Madé Pramana. Oh, ada tiangé. Tiang wit sangkaning swasrama. Naik tiang ka alasé. Permaning nangis ning okan. Awinan kangge atur tiangé, Bang. Oh, Madé uli ditu di asrama. Nggih. Resep kok, Bang. Tiang takon, pikirannya tak dulu. Pikirannya sudah apa, Mas? Raja. Hah? Tiang raja dini di Silang Jana. Berlakunya di Silang Jana. Dini gua pinaka praratu di Silang Jana, ané madan Raden Saskara. Raden Saskara. Ah, Raden Saskara, Bang. Itu anaknya. Ané masuk-masuk. Engkén. Manutang ugra titiang raja. Sadurungne titiang lungsur pangampura majeng ring Palungguh Cokor Ida. Yen baosang raris minakadi panegaran duwe wantah Puri Silang Jana. Tegal Sarine puniki sayuwakti wantah kakuasaan Palungguh Cokor Ida. Oh, saja. Gelah ane nguasaan nih. Yen mapan Puri Silang Jana ne ane nguasaan. Tongose niki di Tegal Sari atur kenapa dibangun? Kadi rasa urip aku, urip aku. Ah. Nyerahan ya. Kawegang Ratu Dwagung Putra Palungguh Cokor Ida. Engken, Bu. Sane mangkin sampun mangkin kayun Palungguh Cokor Ida. Mangkin titiang kathah sugih. Ada apa? Yen jani kena gelahe, do pianak bapane kengken ja ban bapa. Sukserang panak bapa jani. Anggon gelah rabi, dini di Silang Jana. Kebang bapa pesing. Pikayun itu anak. Dul. Jani apang to. Bapa dadi anak buah ke sini, nak, dot anaké apang dadi ratu. Sakéwala. Jani bapa takut. Hidup lakar mesir. Nyak orang nyak yo. Mai. Dadi rabi. Wah, ulah, ulah ini ulah. Yén kau kéné. Yén kau kéné, tingkah bapané mati, bapa dini. Ya ulah. Sakéwala kéné. Mapang jagat ini kuasa. Sing ja ada kena bapa lakar ngundang hidup, ngentungang hidup, lem ukur bapané di kono, supaya wajah Itu naké marah rama adané. Oh. Oh. Yén go jani nyak, Iluh ngiringang Ida Déwa Agung, bapa kudang amulan lagi dini. Kapelian. Sadar dirilah. Nah, jani bapa ngerasa suksma. Apa nak manis? Nah, jam nah, kita udah jam isi anggut, anggut, kipak, kipak, pakelosan. Éngalang bin layu né sedeng bangun barang. Nggih, titiang tutup dulu. Iya. Pokoknya di dunia ini uanglah yang berkuasa. Ci masih ngelah apa siap, Ci? Ayo, berangkat aja ke puri. Ayo bangun, nah. Terus kelaknya mana? Pokokné, Ida Déwa Agung ngamarabian aja ani, ani iluh to. Ani montokan cang nyuang. Yuk, sepanang sané. Bo sing sabar. Sing kéto nang nu ke tengah to ada jembatan. Keluduk. Sing konén. Asik, keluké malu. Asik sepanang. Bo sing cakep. Senang. Kita pasangnya jaket cenikang bawang baju misalnya. Yang lain nanti itu. Ya, nak nu mempersiapkan barang-barang. Sing sabar. Jak sepanang san.